Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Аса тахана къаьсттина Ахьмад-Хьаьжин юкъахь болчаьрга боху цхьаъ, хӀунда аьлча кхин суна цхьаьллига цхьаъ а дуьйгӀина, хӀокху бусалба дин тӀехӀоьттина цхьаьллига цхьаъ нах гуш вац со, эцу некъа тӀехь берш бен. Дика ладогӀалаш. Аша Евромахкахь, кхин дехьа-сехьа цхьацца дуьйгӀина, бусалба дин, тхо Дела воцчух кхоьруш дац, тхо Делан дин тӀехь ду бохуш болчу нахе боху ас хӀинца. Вай Маршо канал тӀехь Мухьаммад бохуш волчу накъосто, воккха стаг аьлча вевзаш ву-кх иза. Ша дерриг бух полностью охьабеллина шуна. ХӀинца Закаев, Какаев, ерриге а и партиш ю шуна. Хаза открыто шаьш шайн ма-хуьллу дуьйгӀина бусалба нах, вернее, нохчийн къам, бусалба дин чуьра арадаха гӀерташ ду шаьш. Шайн пропагандический методашций бохуш дуьйгӀина, явно хьадуьйцуш ду шуна. Ма яц шу цхьа а дуьйгӀина хӀума олуш. Тахана хьажал хорошо дуьйгӀина, соьца гӀоьртина ду шу, къаьсттина хӀокху Евромахкахь ву со, масалан, Ахьмад-Хьаьжин некъ принять бина-кх ас. Дала мукъалахь бусалба ву со, Дала мукъалахь нохчо ву со. Давай дуьйгӀина вай бусалба дин цхьаъ, масала, бусалба нах цхьаъ ду бохуш аша хилча. Сан аьтто баьлла тахана Закаевс лелийна йолу хӀокху махкахь харцо, нехан цо даннаш лечкъош хилар, и доказать дан. Нехан даннаш ю, уьш лечкъош хилар. Муха лечкъийна цо? Кхин шуьгахь шу хила там бу иштта кехаташ даьхьна, дуккха нах хила там бу шу. Ас хӀокху Бельгехь иза Дала мукъалахь доказать дийр ду. Кхин цхьаъ ду шуна. И даьхна долу кехаташ ерриге а и харцо дуьйгӀина, и хӀунда лелийна ю? Виртуальный и правительство кхолла, нехан голосаш еза. ТӀаккха хьо бусалба стаг ву бохуш, хьо лелаш велахь, хьо и кехаташ ахь, оцу Закаевс делла долу паспорт делира иза, е и узник олуш долу и кехаташ делира иза, кхана сан а Дала мукъалахь адвокат встреча ю, ас цуьнгара копеш йоьхур ю, и шу ас ма-дарра чу дӀатухур ду шуна. Цхьаллига цхьа хӀума лечкъор дац шуна. И кехаташ хьан цӀарах чу а делла, хьох шен голос йина цо. Кхетий хьо, шен правительство кхолла, хӀунда аьлча и правительство кхуллуш хилча определённое количество людей езаш ю. Цара цкъа а шайн хӀума признать дийр дац. Но иштта долу метте-ветте къайладаккха хьовсур бу. ТӀаккха тахана хьо ала хьакъ долуш ву, айхьа паспорт даьккхинехь, хьанех а хьала. Хьайн Ӏедалехь хьаза тӀе а вахана, хьо, ничего себе, хьо керста Ӏедал, муха Ӏедал делча а дуьйгӀина, хьо хьайн бусалба дин тӀе хӀуттуш ву-кх, наоборот. Хьо ала хьакъ долуш ву, ас паспорт даккхийтина дара, со реза вац, хӀара хӀума дина суна аьлла дуй, хьайн волчу пачхьалкхехь, хьо Бельгехь-м ас и дийр ду Дала мукъалахь. Цундела мичахь ду шу? Мичахь ду шу? Тхо Делан некъа тӀехь ду баьхна болу нах, мичахь ду шу? Хьан ду шу? Тахана нохчийн къам а хӀокху дуьйгӀина, да, шен лазарца веанарг хир ву, болх бан веанарг хир ву, масанний ведда веанарг хир ву. Вай цхьа а хӀума ма ца боцу нахаца гӀортам болуш дац вай, къаьсттина вайца гӀортам болуш болу хӀара Бичкерий, Цакерий дуьйгӀина, хӀара партиш ю, хӀара вай Ахьмад-Хьаьжи, тхан Ахьмад-Хьаьжин некъера ду-кх ас, хӀокхунна дуьхьал болчуш болчу нахе боху вай. Муха хилча а дуьйгӀина, вай хӀокху махка дин хийцо а ца даьхкина, цхьаберш-м баьхкина хила там бу, со-м ца веана, я сайн нохчалла хийца а ца веана со. Со Польше веана ву дуьххьара вогӀучу хенахь. Масала, хӀора шен цхьацца бахьанашца веана-кх. ТӀаккха нагахь санна хьо действительно дин хийцо хьо ца веанехь, е хьайн нохчалла дохка хьо ца веанехь, хьо хьакъ долуш ву-кх. Хьайгахь нагахь санна и ду бохуш, ахь мохь бетташ хьо велахь, хьо бусалба ву бохуш велахь, ахь бакъ дерриг дийца деза, хьоьга цхьа а харц дерг дийца ма ца боху. ХӀокху Ӏедалехь бакъ ву хьо массо а меттахь, динций, массо а агӀор бакъ ма ву хьо. Ткъа хьо котам санна таӀа а таьӀа, Ӏийча эхь дуй хаьий хьуна, сотни тысячами нах ду вай и дуьйгӀина, и кехаташ даьхна, шуна шайна ма хаьа и дика. А цӀахь болчарна и хӀума довзац, и хьал ца хаьа. Мел дукха ду. Банджаев Ӏела догӀу, эццахь кехаташ дохуш хилла ву шуна, Австрехь, хӀинца дийна вац иза. Ӏумар Исмаилов ву шуна, кхин верг ву шуна, хӀора а и дуй, и кехаташ дохуш лелла нах бу шуна, и паспорташ дохуш, и кехаташ дохуш. Кхетий шу? Да, и нахаца бала болуш лелийна дац и хӀума, шуна шайна хаьа. И цара даьккхина кехат бахьана долуш цхьа а кехат делла нах бац. Кхетий шу? Цхьаллиге цхьаъ, наоборот, ас шуна, дий хьона, объяснить дина, и паспорт ду аьлла дӀагайташ, хӀокху махкахь, наоборот, цунах бала хуьлуш бу Ӏедале ахь и дӀагайтахь. Къазалла йоьхучу меттехь хӀума дӀагайтча, ахь просто хьоьгара хӀума оьцу, цунах бала хьуна ца бо шуна, шайна а хаьа, ас хӀун боху дика. Ну, сан къаьстина шуьга ала дерг ду, мичахь ду шу? Мичахь, то есть, что цхьа хӀума шайгахь, я нохчалла, я цхьа человечность, я цхьа хӀума гӀатта де хӀинца шайгара. Охьадиллина шуна ша ма-дду, эхь хилла шуна. Иццу нахана голос дӀа а елла, шаьш оцу хӀуманна реза дац аьлла, дий хьона, эс тӀехь, дий хьона, дуьхьал долу нах доцуш долу. И алам лаьа суна. Суна-м дика ма алара аша. ХӀинца сатанисташ яц, цаьрца дина договор хуьлу-кх шун, резий долуш. ХӀинца, ладно, ца хууш хилларг, ца хууш ду хьайна, хӀун ду ца аша цхьа хӀуманна лелайнахь, ну хӀинца хаьаш ма ду хьуна, охьа ма диллина хьуна, куьйга экъий тӀехь санна, дий хьона. Метта маршо канал ду шуна, хьажа, терго е, бух беш вуй хьо, бакъдерг деш вуй хьо, цӀендерг деш вуй хьо, хьажа. Дий хьона, суна воккхахь цхьа кураллаш етташ, дий хьона, цхьа разные комментарийш яздеш, боьха мел дерг лелош, цхьа аккаунт, ша мел долу, дий хьона, ца хаьа суна, айт, хӀунда динарг молла дӀатухий хуьлу шу, левый аккаунт боьха хӀуманаш дуьйцуш хуьлу шу. ХьастагӀа муха вер цхьаъ, дий хьона, цхьана аккаунтций ву оцу маршо чохь къамел деш Ӏаш ду тхо, дий хьона. Цхьана аккаунтций, со хӀунда дина, чӀогӀа, со иштта вац, вуьшта вац, сий тӀекховдар, и, вообще, кхин цхьаъ ву цунна тешаллаш деш. Кхетий шу? Кхечу аккаунтций чу а веана, дий хьона, нанне, дене детташ. Уьш ю шу. Дала хӀаллакдойла шу. Дала мукъалахь боху ас. Шу яц шуна. Шу мохк бац шу, цхьа ма яц. ХӀунда аьлча шу яьлла хӀуманаш ю. Шу цундела, дий хьона, даймохк боцу дера иштта лелар ю. Со тахана сайн махка кхочий, со сайн даймахкана тӀе а кхача кхочур ву. Велла кхача войла со, дийна кхача войла со. Ас шу дийна кхаьччий яц, елла кхаьччий яц, шу цхьанний оьшуш яц. Делах, нахах яьлла хӀуманаш ю шу хӀинца. И цу хӀуманна тӀаьхьа хӀиттина дӀадоьдуш ду шу. И цу хӀуманна дуьхьал, дий хьона, ала хӀума даций шу? Кхетий шу? Иштта, дий хьона, оцу Дала шех дӀакъастийна хӀуманаш ю-кх шу. Дала шуьга цундела дин хьаэцна, боржал хьаэцна, эхь, яхь, доьналла, ша дерг, дий хьона, достойный хӀума шуьгара хьаэцна-кх. Уьш ю-кх шу. Ерриге махкал ара хьала ма яьллинехь, мераш хьала а дахийтина, пӀелг хьала а дахийтина, тхо хӀун а динарш ю. Шу хӀумма йоций хӀинца дӀахаийна-кх, дий хьона. АлхьамдулиллахӀ, цунах ваккхий вуй со. Ахмат сила, Аллаху акбар. Дала Ӏалаш войла тхан мехкда Рамзан-Хьаьжа. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала Фирдовс олу ялсамане лойла хьуна, я Рабби, я АллахӀ. Дела реза хуьлда хьуна. Тхуна тахана тера-мера доцуш доккха хӀума ду хьуна. Яхь йолуш, достойный волуш волчу къонахчо хьан мах хаьа, хьо мах хаьа хьуна, хьан сий до хьуна. Делера доьссинчу Делан ора доккху. А хӀара йохкуш йолу хӀуманаш уьш тергале оьшуш дац хьуна, уьш дукха яц хьуна, интернет чохь бен я яц хьуна. Тахана тхуна и мохк тхан бу, оцу махкара ду тхо алар, Делан ора дуккха дозалла долуш хӀума ду хьуна. Просто дац, цхьа а шеко яц, любой хӀуманна дац, Дала мукъалахь дуй, сайн махкана дика долчу агӀор. Дала мукъалахь накъост ву-кх со. Иштта хӀуманаш ду. Дала Ӏалаш дойла, Дала аьтто бойла, юха а тӀаккха Ахмат Сила, шеф-чемпион. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.